I'm the côté, I'm even being thrown sideways. Tellement le vent est fort from the gusts, wind.
un bon vent. There's a good wind and même mouillés, ils sont un petit peu plus chauds. Even wet, they are still a little bit warmer than without because of the wind, I guess. We have the wind at our back, so it might get trickier because ça peut être plus trompeur avec le vent. On se rend pas compte qu'on avance plus vite. We get plus de bus, so we sometimes travel faster with wind, and the bumps, especially when it's covered, are getting trickier. Avec les bosses cachées en plus. Les feuilles, l'eau, parfois la glace, j'imagine, maybe even ice someplace. But still, it's nice. C'est quand même bien. Je fais le test du micro en même temps pour les périodes venteuses. I'm doing a microphone test. Always check for doors. Il faut surveiller les portes. Ah, c'est jamais ce que ça va donner. So, en réalité, je me suis rendu compte qu'il y a quand même plusieurs particularités au niveau du confort, de l'efficacité, la rapidité, distance. There's a lot of variables that I think I'm starting to master. I'm joking. Je pense que je deviens un maître de la technique. En blaguant.
pensais pas qu'on aurait à faire des sauts de lapin, mais c'est effectivement beaucoup mieux, plus confortable. I didn't think we'd use bunny hops on this, but definitely it helps with comfort and probably other stuff as well. I think the main thing, la chose principale, c'est le confort, parce que si on se tanne sur ça ou si on se fait une petite blessure, ça prend des proportions élevées, parce que c'est pas tellement confortable en temps normal. Surtout pour l'arrière des teenagers. So at the back we have a hard wheel, so there's really no comfort there. And a small injury could compromise a lot of the enjoyment. So yeah, I guess I can say the pros are that it works. It's not complicated. Les avantages, c'est que c'est simple, relativement. Il y a les obstacles que c'est trompeur. You have small caveats. You need to be aware of, but the rest is fine. Le reste c'est pas mal bien.